vaovao mandeha mafana fotoagna jeudi araka hoe holo hono mbala tsentriky voatsara tsentriky nisy preuve tegna ny magnamarigny fa efa naro affaire miboaka jeudi mikasiky diDy. Maro anareo ny mentionné za nandefa ny mentionné za tagnatin'ny vidéo nandefa vidéo taminaka nivolagna taminaka onora tantaresy fa kan diDy tellement désolé fa zaho tegna tsy de tagnatiny tsy de haiko loatra zegny hoe azovy ililaty tsy haiko anareo za tsy de naharaka tamin'ny fotoagna fa za tegna nila fotoagna be nagnano recherche nazy de zegny somary nataratara hely tandaratsika fa za fa mahita fa misy olo mitantara fa comme toujours za magnano version naka koa misy olo tegna ny tiany za koa fa onora mitantara izy za tegna intéressé be mitandregny izy. Et merci beaucoup de za te isotra hoan'izay voavy jiaby. Merci anareo mino za fa maro atsika hato tegna ny maro atsika hato fa maefa izy diDy de izy kasi voatsiela mihitsy raha ty tegna ny s'éclater ny déborde mihitsy affaire ty de za fa anareo za koa fa mitantara tsy tiako mitantara raha ambangovangony fa atsika zegny tegna ny iniana atsika miditra amin'ny fiainagnan'olo miditra amin'ny fiainagnan'olo atsika na satria izy ty mbala tsentriky voatsara tsentriky niboaka ino tribunalinazy fa tantaraiko aminareo ato ino tantaraiko aminareo ato karakory fomba ny tegna ny nisehoan'ny tantara de za tonga so hoan'izay voavy hoan'izay mbola tsentriky ny s'abonné azadigna misabone de atova commentaire ravoravo za mahita commentaire anareo magnabe anaka za vraiment za biazanareo lonaka za mahay roboko fo tegna misy commentaire zay tato fa ni bloqué ko nagnano izy nivolagna anao no rano roboen'olo igny mahay roboko fo nefa raha ataonao tsisy raha manjary izy tellement za ndraiky tsy de nandany fotoagna loatra taminazy fa izy fo zegny misy famarignany hoe anareo mandroboko za igny za manjary mahay mazoto fo koa magnano tantara en fait izy ty tegna ny nialaliniko tantara karaha igny atsika tegna ny tafiditry agnatin'ilay tantara nazy ty azovy mba izy ty diDy agnarana anazy ty auteur compositeur sady manana label maventy fa ezatsika izy le tegna ny mpamokotra holo amin'ny hira igny fa izy tegna le be vola be tegna ny misy vola ary affaire ty ny s'éclater tamin'ny copine nazy ty ndreo nitorizy nagnapetraka fitoriagna fa izy na amresaka popoko miezaka za tsy magnano terme aizan'ny TikTok izy fa manjary fainareo TikTok somary mila mitandrigna atsika jeudi vidéo atsika fanavy fafa atsika fanavy sanctionné de tsy maintsy mitandrigny de izy ty amizegny fa tegna ny magnano business maventy be izy ary fa nagnambola anazy le raiky tsy voa eritreretigny le holo am resaka hoe business resaka fanagnambola marigny fa ninazy tegna tafahoatra be niny diDy ty 54 ans izy en fotoagna jeudi ary jeudi en détention de magnano crise en fotoagna jeudi tsy mihina de tsara hoaitsika fa izy zegny hono satria mbala tsentriky nisy preuve tsentriky nisy hoe zegny tegna fahamarignany fa nahafaty topaka atsika ato mahay nampahizy izy zegny aboko amizegny Michael Jackson izy zegny satria tsy haika andeha moraka secret karaha ataony Tupac tsy haika andeha miaraka aminazy de izy amizegny tsy nagneky de izy zegny naviany ordre boka taminazy nafaty izy de Michael Jackson tsy haika agnaporaka secret ndreo izy ty mo efa hainareo tegna ny maparary amle izy iboka secret ndreo agnatin'ny Hollywood anareo efa mahay efa tsy ampianariko zegny fa misy koa sasany agny za matoko fa misy karakara za tsy de mahay aby regny de mila ampifantariny karaha ataony za koa tsy nagnano recherche za tsy de nahay hoe kemo misy raha karaha ty kemo misy raha karaha ty de iniany azavaiko aminareo karakory ny fankahitandreo rety karakory ny vadiagnandreo karakory tegna ny naviany fitoriagnandreo de karakory aby naviany perquisition satria oui FBI nandeha perquisitionner tragnonazy ty de nahitagna oui menkan-draza boko nahitagna basy nahitagna telefone mandeha amanjatony io aby raha andeha koragnitsika heto de za magnentaka anareo juste encore fa tellement misy raha tsy araka ny jerintsika misy passé à travers misy zegny karaha ataoko za manokana volaniko raha mipodipodiko ato za tsy de mavo imaginer misy olo tegna ny magnano raha agny
wow, tegna tsy takatra ny jekinaka za tsy volagna hoe tsy takatra ny jerintsika satria karaha ataony olo mamono von'olo, karaha ataony olo magnano raha extra aby regny za tegna ny jeté za tegna ny vomino hoe kay mo misy raha karaha ty, kay mo misy raha magnano karaha ty. Zegny angaveko aminao agnaranao izy satria ity tegna ny mahasiro tantaranazy ty. Ok, de misy ny atao hoe Ryan Leslie. Nataoko ty ansarina nataoko ambony ty Ryan Leslie ty, auteur, compositeur, ary tegna niaraka niasa tamin'ny mpihira malaza amin'ny fotoagna zao ty, ery Chris Brown, ery Beyoncé, ery tellement maro. Za matoko fa izy ty enaro azy ty tegna nafatifaty za be sarinazy ty. Ary nefa mo izy io karazegny ny raha momba izy. De izy ty copine ny Gasy ty taloha tamin'ny l'an 2000. Vlanko tegna ampodiko amin'ny voalohany mihitsy zegny za mitantara izy karaha antsika zegny tegna agnaty io. De koa fa nagnano karaha igny manager ny diDdy ty Ryan Leslie tamin'ny fotoagnany zegny nefa tafarafara nafaka tao naronaro ny sarika Gasy ty ndraiky Ryan. De izy niaraka tamin'ny gros boss le diDdy niaraka zegny rô niaraka. Za matoko fa anareo efa nahita i video araiky ty tsy tambokako izy ty satria zegny hitako misy olo maro vidéo n'olo sanctionné le nagnaboaka izy ty fa nareo koa tia za magnanova recherche fa izy ty mbala amin'ny Google izy ty i diDdy ty mamopoko Gasy ty ary ataova amin'ny commentaire ao an'izay nahita le vidéo io ny paretika satria tafara tamin'ny fotoagna zegny nitory izy ty ary nahazo vola 50 millions de dollars boka tamin'ny diDdy i Gasy ty tafarany zegny. De ipody amin'ny histoire atsika de koa rô fa niaraka nany karaha igny koa fa zegny tafara ny sarika nefa amindraigny i Gasy ty tsy antany parafara tsy nalaza tamin'ny resaka film tsy de nalaza tamin'ny resaka hira fa izy zegny io fo za matoko fa izy ty manko actrice de za matoko fa nisy aminareo koa zegny mahita hoe tegna ny mahay jeu film koa i Leslie ty fa izy zegny tsy raiky hoe tegna ny malaza be ary izy tsy agnatiny hoe le tegna ny ambany be satria izy miaraka amin'ny gros boss fa ianareo tsy maintsy eo ary eo ny resa-bola fa ny raha tegna ny votoatintsika koragnantsika eto tafarany fitoregnana azy ty ndreo tegna ny porka Affaire momba Tupac, momba Michael Jackson, momba ny hoan'zegny mbola velogno eto jeudi karaha ataony maître James jiaby agnatignatinao aby mboany ery Justin Bieber. Tegna ny merci beaucoup hoany nisy olona nandefa zo taminaka ty ampiako anao raha izy anao mitantara izy volagniny karaha ty koa tsy hainao na tsy arakanao tellement zegny maro secret ny porka ary tsy ho voafeko agnatin'ny vidéo araiky ty fa tsy maintsy hovolagniko aminareo surtout izy koa zegny mbala tsy endrika voatsara tsy maintsy mbala ho isy vidéo atsika agnambarako anareo hoe karakory ny afaragnany. De tamin'ny mars 2024 nandeha nisavegna tragnony diDdy FBI nandeha tany nandeha nisava io de mbala tsy nambarandreo tamin'ny fotoagnan'io hoe ino aby raha hitandreo tao. De koa fa nandeha tantara tamin'ny septembre nisamboriny FBI am'zegny diDdy ty nisamboriny izy satria fanary preuve ary niagny izy zegny olo malaza tegna ny olo influent be tsy samborigny fahatany fa tegna ny misy preuve zegny magnamarigny hoe nino ary za magnambaranareo fa avokanandreo ty tegna ny mbala miaro izy ary ireo nanolotra vola 50 millions de dollars mba mitsoragna izy atsendriky mandram-paviany fitsaragna anazy fa tsy nagneky fitsaragna ny USA fa izy tsy maintsy tazomigny fa tegna ny izy zegny zao ty karaha hoe namintagna laoko rô de nahazo le tegna ny maventy ary izy secrétaire anazy le olo marikirikitsy izy jiaby zao ty tambezigny mba hamosa ino aby raha tegna ny mandalo satria izy agnatin'ny trafic resaka nihoedrohedry fagnolagnana agnatin'ny trafikiny resaka taolagna agnatin'ny maro raha ifandraisany izy ty. Atsika niany mbala misy tony bolagna karaha ty vidéo atsika de ataotsika amin'ny partie 2 de ino aby la ifandraisana amin'ny Justin Bieber amin'ny Michael Jackson raha jiaby zegny tantaraintsika amin'ny vidéo magnaraka fa araiky ty ity ndreo tegna ny parignesiko sofinareo tsendriky le tegna ny fanifanomboan'le tantara de mino za fa anao agnaraka jusqu'en farany. Arahantsika zao ty misy page Facebook, misy page Instagram de misy
YouTube. De onora page izy amin'ny Facebook de mino za mba mandiana hagny hely koa fa mba karaha igny mba maromaro koa trika amin'ny Facebook fa tsy amin'ny TikTok fo, surtout karaha zegny koa amin'ny Instagram, karaha zegny koa amin'ny TikTok. Merci beaucoup et je vous